Minu nimi on Holger ja olen Telias siis ärikliendi osakonnas küberturbelahenduste insener. Minu üks siis erilisemaid projekte, millega ma Telias kokku puutun, on Turvanet. Ja see on ärikliendi internetiühendus, aga turvalisem. Täna on selle Turvaneti kasutajad siis üle 80% ärikliendidest. Ja selle aasta lõpuks on plaanis tegelikult see number saada juba 90% lähedane. Turvanet siis nädalas tõrjub üle miljoni potentsiaalselt ohtliku sündmuse. Need võivad olla näiteks siis mõne e-mailiga saabunud ohtliku lingi avamised, aga need võivad olla ka väljastpoolt saabuvad ründed siis mõne ärikliendi serverite või teenuste suunas. Ja kuna Telia on Eestis üks suurimaid teenuse pakkujaid, siis on see Eesti ühiskonnast üks väga suur osa, mida siis Telias saab turvalisemaks teha.